Shalom amang nengnang. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Asa tapuka ibadah ta taparadema hata. Martangyang nahohom mahita di bagasan rohatabe. Martangyang mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende 565 sian ayat sada 2 dohot ayat paupaton. Di ayat paupaton asa rap cocong mahita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, natu mompa langit dohot tanoon. Amin. Gok asini roha di Jahoba do tanoon, marhite-hite hata ni Jahoba do menjadi akal langit, marolop-olop mahamu ale aka partigor, mangasahon Jahoba, taluk do marende akan na ujur maroha. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatam do, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parohai mahami. Asa unduk hami tulomo ni roham jalohot hami di haporseaon nature. Asa totong makirim di haheon, dohot di hasangapon. Sogot silehononmu tu akan naporsea diho. Amin. Marende mahita sian buku ende 174.
Tangion hamu ma patik di debata, himasian patik parjolo, sahatro di patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro dina di bagasan aik, na ditoru ni tano, yang gotung gabesi sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang gosoturoi dalanna, ai hona hum do nasogot, akka namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dinanom ari ma ulahamu nasa siulaonmu, ale anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak pupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni huta ni halakpe, namanya bati hutam, aidina onom ari ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbaenna, dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradanani, jala di parbadiai. Hido sahatna, atau ngerap manggido gogo mahita, sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Parende mahita, sian buku ende, onom 180. Tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo nasohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, naro dohami tujolom, manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajatan dohami tubuh, jaladang adong haporsian, di bagasan rohani mihian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu, macai godang do pangalusian nami di patikmu, alai ingot hami ma ale Tuhan, halani denggan ni basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposo nami, dohot pangalusian nami, sai ingot mahami hombar tu asini roham, dohot denggan ni basam di alani guarmu, ale Tuhan Yesus, marpu amati ma roham, di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan di dosa, songonondo hata ni Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi aka pangulesim songon ombun, jala songon ombun manorop aka dosam, sai mulak maho tuau, ayau do si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
mahatani debata turpuk epistel di mingguon, ima natar surat di sada kronika, bindu 10 onom, mamukasian ayat 28, sahatro di ayat 30 onom. Hamu ala akka margani akka bangso, selehon hamu matu Jahoba, lehon hamu matu tutu Jahoba, hamu liaon dohot hagogoon. Lehon hamu ma di Jahoba, hamu liaon ni kuarna. Buan hamu ma silehon, dungi Roma hamu tu adopan ni buhina. Marsoba mahamu tu Jahoba, marpahea na marhado. Rayon ma marodopon ibana, ale isi ni sandok tanoon, hot ma atong portibion, dang tagamon humordit. Ikon marlas ni roha ma atong akalangit, jala marolop-olop tanoon. Jala pabuah-buah hamu ma di tengah-tengah ni akka parbegu, Jahoba do raja. Marhasak-hasak malauti ro di isina, marolop-olop maladangi ro di nasana di sini. Marolop-olop ma di sude akka hau ditobat di adopan ni Jahoba, ainu ngaro ibana lau manguhum tanoon. Mandok maluyate ma hamu tu Jahoba, aina di basa do ibana, airo di saleleng linelengna do asi ni rohanai. Jala do kamu ma, tupai mahami, ali debata ni haton nami, jala papungu, jala palua hami sian akka bangso parbegu. Asa puji goarmu dabadiai, jala martagulhon puji-pujian nami. Pinujima Jahoba debatani Israel, sian na saingan saat ro di saleleng-lelengna, jala rimbang soi namandok. Amen, jala puji-pujian di Jahoba, ido sahatna, martua doaka natumangi hon hata ni debata jalan au pepsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 220 sia. Takatidakon ma haporseatai, songon na hinatidakon nidongata sa haporseaon, di sandok portebion, rap mahita mandok, au porsea di bata Jahoba, ido ama, dosa, natu mau palangit do tanah, au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba, imana timuan si Maria, naga begebian siato di korbadia, andorang sohua. Iro Tuhatta, natu mau na berdit, di panguan silatus, nama tetar kajal do ibadah di hau kinar sila, natuat penutur, namulak mangulu dia di petuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siaman debata Jahoba, nama naik pargogo na suatu dosani, di sima ibadah mangul sokot tetanomon, mangumi halak na mangulu dohon, hau korsia di tondi korbadia, jangan dok sada huria nabadia, huria tepat nama Kristen akan nabadia.
Tol katai namando. Mulak mangu. Dohotnya hangulan asura. Amin. Tabege makur seksi lansia diuduti makur punguan hosana. Tes.
Shalom. Amanginang tabege majolo tikting namasa dohot naneng masa di huriatta di bagasan nasa minggon. Na parjolo ia gor ni minggu ta sadarion ima minggu jubilate namar lapatan marulupolup tu debatama alesa doktan on. Topik ibadah pada minggu ini las rohaku jala marulupolup suaraku atau hatiku bersukacita dan jiwaku bersorak-sorak. Napa dua hon namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 nunga jumolo di alap tuhata inang nurmala boru marpaung nahina baluhon ni amang kostan sotardugur sirait nahinan tutup usia 71 tahun ono bulan Sianwik Jakarta Pusat. Jalan nunga di Pataru tu udean nah di hari Selasa tanggal 21 April 2026 di TPU Tanah Kusir. Tatangnya koma asatumi butarapul keluarga natinading nasida. Napatuluhon tikting marbagas. Titik parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Jeremia Kevin Setiawan Simajutak. Ruas ni Huriata HKP Sudirman Jakarta. Anak ni Amata Situa Rukman Rudi Hasimajutak. Tubuni Inata Rukiah Boru Hutahayan. Nasida maringanan di Perumahan Taman Tridaya, Bekasi. Dohot Orwana, Namita Boru Sagala, Boru Niamata Jadiman Sagala, Tubuh Ninata Delila Boru Hutauruk, Ruas ni HKBP Perdagangan Kota, Resort Badar Maratur, Distrik 5, Sumatera Timur. Pamas-masuon di Patupa di hari Jumat, tanggal 1 Mei 2026 di HKP Resort Sudirman, Jakarta. Tatangnya koma asa di pasu-pasu tuhata keluarga naneng mamuka parbagasoni. Partangyangan wik songon datar surat di buku tik-tik tai partangyangan wik benhil pejompongan siogianya akan melakukan partangyangan wik pada tanggal 30 April 2026. Alemar hini tiktingon pinabotohon acara partangyangan ini ditunda dan akan dijadwalkan kembali. Namangihut kunjungan gerejawi di Parminggota Botari pukul 10.30 sadarion rodo dongata sahaporsiaon sanwik Mustika Jaya HKP Bojong Menteng haroro nasida lahu patu begihon ede puji-pujian di tuhata. Namangihut periodisasi fungsionaris kategorial seksi-seksi di Huriata. Di Parminggota Manogot tanggal 3 Mei 2026 naneng ro pamasaon ni Huriata do pelantikan seksi-seksi periode 2026-2020 lalu. Susunan dohot keanggotaan pengurus setiap seksi harus sesuai dengan aturan peraturan HKBP setelah amendmen keempat. Mardomutusi asadinggan merdalan acara pelantikan ini pinanginuma tuganup seksi asa pasahaton laporan pertanggungjawaban manang LPJ tu Huriata melalui ketua seksi dan ketua dewan masing-masing. Nah mengihut padidion nabadia di hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 nanengro di Parminggota Manogot pukul 8.30 WIB di Patupa Huriata do padidion nabadia tu yanakon ni Huriata do mutusi pinangido man atoras na naik madidihon yana konna asaro madohoti konseling di Patupa dari Jumat 1 Mei 2026 di ruang Salomo masuk pukul 10.00 WIB. Namangihut susunan panitia parhion seksi Paropuan HKP Sudirman Jakarta nunga terbentuk jala terpilit akagorni susunan panitia boy mata jaha songon datar surat di buku tik-tik tai. Namangihut lomba menyanyikan jingle Ikeru, saya bahasakan dalam bahasa Indonesia karena kini akan menyertakan juga dari anak sekolah minggu. Untuk meningkatkan antusias atau semangat dari seluruh jemaat, maka panitia dengan sukacita membuka perlombaan jingle Ikeru atau ibadah keluarga untuk keluarga dan juga seluruh seksi kategorial mulai dari sekolah minggu sampai dengan lansia. Ini yang paling penting, bentuk apresiasi akan diberikan sekitar 3 juta rupiah untuk 3 pemenang
3 pemenang akan diumumkan di ibadah minggu kelima atau pada tanggal 13 Mei 2026 dan hasil rekaman pemenang akan diperdengarkan di awal ibadah minggu sepanjang tahun 2026. Untuk detailnya bisa kita baca di buku Tikting kita. Nah, mengikut rangkaian ibadah Paskah Pentakosta 2026 HKBP Sudirman Jakarta dengan tema Kristus Bangkit Membarui Kemanusiaan Kita di Enetsia 2 Korintus 5 Mamuka Sian ayat 10 itu. Rangkaian acara naparjolo kenaikan Tuhan Yesus Kamis 14 Mei 2026, ibadah akan laksanakan 3 kali, masuk 8.30, jam 11 untuk KLA dan 17.30 untuk ibadah sore. Napa duahon Pentakosta naparjolo Minggu 24 Mei 2026, ibadah juga masuk 3 kali, 8.30 ibadah pagi, jam 11 untuk ibadah KLA, dan 17.30 untuk ibadah sore Pentakosta. Kemudian untuk Pentakosta kedua, yakni hari Senin tanggal 25 Mei 2026, itu masuk pukul 19 WIB di gereja kita. Nah, mengikut Huriata HKP Sudirman Jakarta, pasahaton moleate tu keluarga NN naung paradehon snack. Suaksongoni Huriata pasahaton moleate tu inang Catherine Nababan na paradehon bunga altar di mingguta 26 April 2026 sadarion tuhatama nama masu-masu nasida. Ruas namar sahid na dirawat di Jabu, suaksongoni na dirawat di rumah sakit Boi Mata Jahabe, songna tersurat di buku Tik-Tik Tai. Tatangnya koma asatu mibu nasida marhamalumon. Aka tikting nasing na sopola ni jahon, Boi Mata Jahabe, songna tersurat di buku Tik-Tik Nai. Nuai kujahamahami ma surat nama suksian kantor pusat HKBP. Kepada yang terkasih seluruh jemaat dan pelayan HKBP dengan perantaran PRSS di tempat masing-masing. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang senantiasa menyertai gerejanya. Dengan segala kerendahan hati, marilah kita memuji dan memuliakan Tuhan yang selalu menyertai dan memberkati gerejanya HKBP sejak lahir pada tanggal 7 Oktober 1861 sampai saat ini. Sebagai wujud sukacita kita, maka HKBP akan menyelenggarakan ibadah raya pada hari ulang tahun HKBP yang ke-165, tepatnya pada hari Minggu ke-20 setelah Trinitatis, yakni tanggal 18 Oktober 2026 di Stadion Gelora Bung Karno atau GBK Jakarta, yang akan diikuti oleh 100 ribuan warga jemaat. Pimpinan HKBP telah melantik panitia penyelenggara ulang tahun HKBP tersebut. Untuk itu kami mohon kepada seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP kiranya berkenan untuk mendoakan dan mendukung pelaksanaan ibadah raya tersebut demi kemuliaan Allah Tritunggal serta menjadi sukacita bagi kita semua. Demikian disampaikan kepada kita, dan atas doa serta dukungan kita semua kami mengucapkan banyak terima kasih. Teriring salam dan doa, Pia Raja Tarutung 16 April 2026, Kuria Kristen Batak Protestan, Eporus, Opui Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan nasa minggon, tuhat tama nama masu-masu, horas madihita saluhuna. Tabekema kur kantoria.
Marende mahita sian buku ende 30, huhut papungu pelean sada bema.
ini di batana sumurung sia saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Damang dainang hahaangin ang pinaribot hurian na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mabarita na uli jamita di minggu jubilate sadarion. Imana tersurat sian buku laun ni Apostel bidu 2 ayat 22 sahatro di ayat 20 walu. Ulaun ni Apostel bidu 2 ayat 22 sahatro di ayat 20 walu. Songonom madidok disi pai hutu tamuma asa hujah hami. Hamuaka halak Israel tangok kamu mahataon. Di patadapod debatado tu hamu Yesus nasian Nasareti. Hinorohon ni hagogon. Halongangan dohot tada. Akan pinatupan ni debata di tonga-tonga muna. Songon naung binoto munai. Marhitisian tangan ni naso marpatiki. Digatukon jala di pusahamu ibana. Dung di pasah debata siat tahina nahoti dohot sian pamotoan nahian. Ibana do di pahehe debata dung di hari-hari bernit ni hamatean. Aidada nahatio pak kamatian ibana. Ai marhahonan tu ibana do padok ni si Daud. Toktong do huida tu haki di joloku. Ai di siamuku do ibana. Asa unak kumor di tau. Alanilas dorohaku jala marolopolop soaraku. Dagiku pe maradia do huhut makirim. Aidang pasobomu diriku di Banua Toru. Jaladang loasomu nabadiami marnida habusukon. Nunga di pabotohok kotuau. Akadala kanguluan gohammu doau halalas ni roha dia do pamih gohammu doau halalas ni roha dia do pamih itu sahat ni turpuki huriana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatta di hamudamang dainang hahaanggi nang pinaribot nagabe topik ni mingguta di minggu jubilate sadarion. Madok tuhita soknon las rohaku jala marolopolop suaraku. Hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorak. Ubuk ma itu lapatan di minggu jubilate na madok. Marolopolop tu Jehovah mali sadok tanoon. Hurian itu hata mang do tamuinang. Molotapamana turpukon. Nagabejami tadi hita. Torang do boy dapot titan non atusata lapatan ni boasa diajak. Minggu sadariok kita marlas ni roha jala marolo polop. Di tonga-tonga ni ngoluan. Jala ihutusi nang idauta torang jala bagas. Pajuo ni boy dapot tita ahado siya lanau bahin na pola. Las roha ni si Petrus. Dohot akka dongana sahapor seau napor seai natopet uji marpungu di Jerusalem tongon mai di hatiha ari haroroni to di parbadia jala dina humaliang nasida torok marpunga kahalak Jahudi jalasian horong ni Jahudi ma nama parsilakon Yesus sahat mai tuhamatian alai ido selesaina pangatusion ni halak Jahudi HP hehedo ibana sian hamateani nanuaing tuhita saluhut na pungudi son mulak to padohan lasrohaku jalamarolopolop soaraku lasrohaku jalamarolopolop soaraku. Dia dolas ni roha ni si Petrus dohon natoropi namar pungu akan napor seai.
Ujui jala konteks ni jamitaon. Namar pungu do nasida saur tod di porbadia jala jamita omma nagabe jamita bona. Jamita sulung pamuhai di parjamitaon ni si Petrus. Hamua manginang nahinaholongan. Di doktongon may diari Pentakosta. Nagudang tudingan miring. Tuah kanapor siya'y dihatihay marhite bahasa roh. Namuka marhite pamangan ni natoropia kanapor siya'y. Manang digor ala saur tu nasida tod di porbadia gabi berbahasa roh nasida. Manang berkata-kata dalam bahasa roh ninna manang glosolalia. Natuhita na pungonak ka na hinaholongan sa sitong na dada naritik na sida. Dada naman dong na sobino to na alay to di porbadia sahor to na sida. Didok ima jamita bona di si Petrus. Sian sebelum na menyangkal Yesus ala ni biarna. Tetapi dalam khotbah ini justru kebalikan dari apa yang dia lakukan saat-saat terakhir dia bersama dengan Tuhan Yesus. Dan pada masa Yesus ada di hadapan Pilatus. Di dokibana dakutadai. Daun dakutadai. Daun. Herhala Israel doho hubereng. Apa liya sih dakutadai. Alay hubereng hodo dongan na nasay laon. Adaung ba daun. Palia sih. Tetapi dalam khotbah ini emang dan inang na hinahulongan. Marlas ni rohado si Petrus do napungudi si alatodi porbadia saur tu nasida. Papatarahon makatidakon natutu hehe Kristus siya namate. Jala dukaheheon ni Kristus sido roto di porbadia. Saur tuaka na porsea laos ima muse mulani huria. Jadi huria na pinaujak ni debatadoi jala HKBP hobar tuaturan na takas do patorakon lapatan ni huria. Na pinapungu-pungu ni debatadoi marite tod di porbadia. Jadi hamu amang do tamuinang na punguno aing dison ikok kagoluhonot tado bahwa gereja itu dipanggil oleh Allah melalui Roh Kudus dipersatukan dalam persekutuan seperti kita hari ini. Bahwa yang memanggil amang dan inang, saudara-saudara ada berada saat ini di tempat ini adalah Allah oleh Roh Kudus. Boy di dohonot bukan amang. Aku memang sudah persiapkan sejak kemarin ya. Kostum dan sepatu dan segala hal yang akan saya pakai ke gereja. Dan waktu dan ini dan itu. Gak ada salahnya. Tetapi sebagai orang percaya kita harus katakan bahwa hari ini persekutuan ini atas undangan daripada Yesus sendiri Raja Gereja. Dan dipanggil oleh Roh Kudus. Sehingga persekutuan hari ini kudus adanya. Nah imalas ni rohana para jolo ala sahur tordi porbadia. Tuakana porsea lau makati dakon. Barita haheheon ni Kristusi. Tuhalak jahudi. Nama nakub jala maparsilakon Kristusi ujui. Na namangihu muse hurian itu hata na hinaholongan. Na marsaur di bagasan Jesus. Heradia mamuse dasor na buasay komarlas ni roha. Jala marolopolop. Petrus do takana porsay na kita saha tutikyon. Marjubilate majuhon. Marolopolop tu Jehovah ali sadok tanoon. Hamu amanginang. Salib na dipandang orang Yahudi songon bura.
Tetapi bagi kita penuh misteri. Mengapa Amang dan Inang? Sebab peristiwa dalam sejarah kehidupan mulut aja di Alkitab tai memang penuh misteri. Tu pikira kajol maun sakap di debata marhite Kristus natar silangi pasti ditolak oleh dunia. Sebab masa itu orang tersalib karena kejahatan. Ala nasotar pitsang bebana dan terbela be. Maka pantas dan layak harus disalibkan dan mati di sana. Nah, tetapi oleh firman Tuhan melalui kesaksian daripada Petrus sendiri nunga direncanahon de batahiani. Manang nunga disakapi de batahiani. Hobar tu naung disuриrakone akapanurirang di padan narubi. Asa molomate Kristus di dok bukan berakhir di situ. Berbeda dengan Daud yang dikutip dari Mazmur 16 sebagai ayat bandingan. Kalau Daud, dia sesungguhnya mati dan kuburannya juga ditemukan. Itu fakta dalam sejarah. Tetapi Yesus diduk di jami taon dang marhuaso hamatiani maniup ibahna. Alai justru talu hamatiani gabeta dokma haleluya haleluya nungahehe Yesus. Jadi minggu tanuaeng ya ada dalam bahagian masih ya di dalam satu peringatan jala di bagian liturgi ido pehita taringo tuhaheheon memasuki hari haroroni todi porpadia. Jadi neng bongot mahita terus ada perayaan ima hari turunnya Roh Kudus. Tuhita saluhut na pungudison aka nahina holongan. Jadi las ni roha dihita na paduahon marhite jamitaon molope portibion madok. Kristus natar silangi kebodohan. Tetapi justru bagi orang percaya tidak. Salib Kristus adalah hikmat Allah dan kekuatan Allah. Hidup benatai dehon silang mitu haki ima pujioku. Pai masuhot saat tahu i edehonoku. Hurian itu hatta nahina holongan. Namar saur di bagasan Yesus Tuhata. Diduk muse di jamita tahun. Haheheon ni Kristus patuduhon nakin takas. Nungatalu hamatean di bai Yesus. Artina dang marhuaso hamateani manang lau maborgos manahan ya Kristus di bagasan hamatiani. Jadi mapatuduhon nakin saulak nai songon nau kudok nakin ima barita hasitongan songon panidang yon ni si Dauti di padan narubi namadok huidado Tuhani toktong di jolokku. Huidado Tuhani toktong di jolokku. Padohani hamu amang do tamuinang patuduhon bahwa Petrus didok desi diokui ibana do tutusi Daud tartanom. Alai sadago baradui patuduhon Kristus pe mate do sian sudut manusiawi ala jolma do ibana. Didok muse marnida tujolo ni nahinatidakon ni si Daud. Artinya di si Daud sendiri menyaksikan
bahwa Mesias yang adalah Kristus akan datang setelah dia. Jala Bibel tahu petakas do mangaliok katorangan tu hita bahwa secara garis keturunan Yesus sendiri adalah dari keturunan Daud. Nah alai di dok aladang debatadang Tuhan si Daud diobas hama matena tartanum do ibana jala di bagasan tanomanido. Alai yang go Yesus di dok hehe do ibana. Jadi tarida madisi amang dohot tamu inang bahwa dunia orang mati bukan tempat selamanya bagi Yesus. Ketika dia mati songon natadok manubus hajol maun. Laos itu nang diajarkan tuhita bahwa masing-masing kita sebagai orang percaya dang marujung di sihita. Jadi molo marujuk pesia portibion tadokdo marhite hapor siauta itu hanyalah tempat peristirahatan. Dan kelak ketika Kristus datang akan dibangkitkan kembali. Setiap orang percaya beroleh hidup yang kekal. Dia akan dimahkotai. Jadi lo sido sada bagian ni pandidangyot takamang dot tamuinang. Natalah halason sadarion. Ala hehe do Kristus si. Ala ni hitape ikokehema. Siar dia hita hehe dalam konteks nuaeng. Tadok bajo. Damang dainang. Di situasi gejolak dunia na terjadi soal masa di tikion. Pasti do gudang siak kita. Nahabiaton, hatahutan, bingung, herasotaboto manodong tu dia arah. So dia do ujungna, odon waing nanidok naneng Roma, porang ni portiwi na patuduhon, buiduira. Jalama pakorohodoy nang tuparngoluo siap hari. Ailam turut do argane miak. Turut do tahe minyak goreng. Narohako pe berarti dangadong namo dohodo akai naon. Bui do pe hatop ditakup jala direspon nakin. Nakok go argane minyak goreng. Argane gula. Ado nakok do pe tahe. Hamu do botosa. Sudiro nako, bamauliate ma, ate. Alanak kok go sudi berarti semangat tapi kon nako ma, amin. Baunak seholan na holsoan, ay sobinoto biamang mabagi pe sobinoto inna. Dohot nasing rupani. Nah, ada satu jaminan di tengah gejolak di parngoluan marhite haher ni Kristus. Anggua kana toropi nauk porsiai di hati-hati sasetongna naing berbalik dona sida. Alai disima pangodihonon itodi porbadia na pinar bagai manait rohatai hapor siautai manatap tujolo bahwa masa depan kita sudah dirancang dan akan lebih baik dari hari ini. Amin. Itu. Ala didu banda tay deho di buku edes ada dua sadai. Ate. Lehotor di porbadia saur tu rohani huria di sadok asa tong sadarohana nang marserak peruasna pasang apokotok tong. Nah hurian itu hatta nah hinaholongan lumubi di ayat 20 alu. Didok songonon. Las rohaku jalamarulo polop tordiku. Ido tahe di ayat 20 alu. Nunga di pabotohoko tuau akka dalak kangoluan. Gohamu doau dohot halalas ni roha dia dopame. Alani patu madohonota
las rohaku jala marolopolop todiku. Las rohaku jala marolopolop todiku. Alaniaha, Tuhan sudah merancang kehidupan ke depan bagi kita. Sekalipun saat ini penuh dengan gejolak kehidupan, tadu bibe dingoluan. Amang dohot tamu inang, huuji mangaleon sada ilustrasi. Anggiat ma ilustrasionan non marhahonan tuturupukon laos umurahita mangatusi dohot makanguluhon na didokni jamitata. Songono na manginang. Sada ilustrasion guarna alat musik na peol. Alat musik na peol. Songo dia mamolo peol tahe. Songo dia mamuse na suhar. Ate. Jadi terakhir marang gitu peol, suhar, mulai bereng ikan suhar manang peol pasti do nauboto sa peoli do suhar dohonon na paturejo manang dingga jobain ido dohonon na ido. Nah, imana ki guarna ala musik na peol. Nah, nuaing ilustrasion nang manggobar hosongonon. Hamateani nunga talu. Jala hamateani dang marhuaso maradopot Tuhan Yesus. Huangka majudulna naking guarna do ala musik na peol. Nuaing huangka majudulna hira songonomma amang dohot tamu inang. Seruling ya nama bay sibulis marsahit ulu. Seruling manang tulila mabahen hacit si majujung ni sibulis. Alemah bet aduk kamu namar gor sibulis. Aduk siak kitaon namar gor sibulis. Aduk na sibulison. Ante. Adok siak kita nuaing nasi bolison. Ate au peyakid duau. Digo hitod dido hita luhutna. Amen. Nah, didok. Tulila manang seruling nama bay sibolis marsahit si majujunga. Luar biasa teh. Holanalani suara ni saruling, sarune, tadok maju seruling ya, tulila, bui, hatsit, si majujung ni se. Betua ni mayate, hatsit si majujung ni si bolisi, hati, mahidu na. Nah, di dok songonon, dung mate Yesus di hauna pinar silang jalatar tanom amanginang, ini ilustrasi ya, Roma si bolis. Diarahom maakadongan na setan. Berarti si bolis doh setan kakak beradik kate. Nah, imajo tabain. Roma si bolis diarahom madongan na setan. Lau patupa sada pesta akbar, pesta nabalga. Marpu ngumahita kasi bolis. Jowa karong atas setani. Ay marpesta mahita jala marolopolop. Ay nunga mate. Jesus. Imatong nanay di pesta ho sibulis nakin. Jadi marpungu na sida. Naing marpesta. Ala niyahaw ba na marpesta. Ala mate. Tuhan. Jesus. Ima didok. Jadi luar biasa doate. Dakola colma na ulo marpesta. Sibulis pedo setan ternyata ulo do marpesta. Nah, napadua homuse naubalga ya pesta halasan na naing patupaon nasida
ala di rohani simbolis doh setan nakin disima Yesus saliling dililing na. Alani amang doh tamu inang nahinaholongan lanjutan na songonon muse. Nunga mati ibana. Alani saunari ninna simbolisma tu setan. Ju akadongata. Si A mabuan drum. Si B mabuan kecapi nina. Namangihu didok muse. Si C mabuan taganing. Berarti neng upalu godang sa bangunan ma simbolis doh setani holan alamate Yesus. Namang do tamu inang nahinaholongan di pikiran nasida nung ngamonang behita. Mari kita rayakan kemenangan karena Kristus yang namanya Yesus oleh orang-orang percaya sudah mati di tangan kita. Heraima lasniroha buluni di simbolis. Jadi masing-masing turut dengan perintah. Ibuan nasida ma'aka alat musik nakin. Jala semua pemain ahli di bidangnya masing-masing. Tersongon pemusik doh song tanakin sangat luar biasa ate. Terima kasih buat kalian. Harmonis sekali iringan musik hari ini. Semoga untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Nah. Amang doh tamu inang parpudi nasinurunai Roma nama buan. Ahado taheon na ditiupod di halak Batak di dok. Nama rawete-weteon sarune. Ido. Di dok Roma parpudi nama buan sarune. Jadi molo di halak Batak dang boy manortor anggo sojolo makuling aha. Jadi adonggo di banatilla hola makuling godang ngai toripalu tortorna. Molo halak Batak main godang mangihu sarune baru pe main urdot. Baiduat dong. Tabering mah didok di ilustrasi ya, ilustrasi. Hola makuling sarune dengan semangat akka gerombolan ni simbolison lau upalu sarune nai ternyata yang keluar sodak songon na pinangido ni raja setan nakin ai dipangido ibana ikon adung go kaluar sia suara ni sarunei asa mangadungi sude naporsea tu Yesusi dungi martilla manasida. Ternyata dikatakan sarunei dang mengeluarkan seperti harapan daripada raja si iblis. Justru yang keluar dari suara sarune itu adalah sorak-sorai dan adung. Jadi didok naruar sian suara tiupan ne sarunei ima suara haleluya. Lalu sang raja setan marah. Sini. Ini mana? Suara apa yang kau keluarkan itu? Anggo hohu pecak mahu gabi simbolisin. Siap bos. Saya sudah berupaya. Saya kan ahli. Tetapi yang keluar justru haleluya bos. Mabiar ahli simbolis nakin nama lomar sarunei. Allah naruar sia sarunei haleluya do suarana. Amang do tamu inang anggo hita mau mahita.
ima di rohani dongana akasi bolisi. Mau maina. Talaso Jesus nang mate. Hape nga ro suara. Haleluya. Bah, taroko dunia orang mati. Neraka. Ternyata dari kata haleluya itu terpancar sinar terang. Anggo marjea mahita. Marjea mahita. Ido Tuhan ninda nasinurunai tu raja ni si bolisi. Yang pada akhirnya dalam akhir ilustrasi dimuntahon si bolisi mahamatiani. Allah daktar tiupna Kristus dihamatiani di neraka. Ini ilustrasi ya amanginang. Dia manang taidasian ilustrasi amang dohot tamuinang. Satu perjalanan kehidupan bagi orang iman pasti bui mengadupi. Say songon namate tahilala dagik taing. Adu lading namasa songon nagali pamatakku. Hiadu dihilalahamu songoni. Adu no yang namasa songon nama lobob topu tarok toko nina. Adu no yang namasa say songon nama kerdok si malolok kudo digijang inna. Rona sada madok daong. Mulu digijang las neroha doi. Unang ditoru ma ilu do naneng manete kinna. Entah itu benar saya tidak tahu. Apakah itu mitos juga saya tidak tahu. Alaihiadu hubigi hantai. Jelas saya yakin kita masing-masing pernah merasakan ya. Tiba-tiba satabi salibot tadi hatta di son. Olo manggui topu buti. Gabinit tabuti kan. Sutung pecah-kecak ya deh. Ulo nita topu kan? Nah, molo kupu-kupu naro topu. Ahidok na tua-tua. Unak pamate hamui. Naneng rodo, todong ta. Nido. Todong di halak Batak raja. Raja ro berkat. Nah, amang do tamu inang nahina holongan. Dia manang taida di si. Idok nakin si bolisi ya muntah boasa aladak tertiopsa laus romu se sinodang didok nakin laus romu se suara haleluya. Satu gambaran dalam hidup songon pengajaran di Bibel tahun Allah tidak pernah mengatakan bahwa kita terbebas dari pergumulan hidup ini. Alai di dok Tuhan Yesus do, Roma hamu tuau akan naluja jalan asorat. Hupasonang pe hamu dengan satu catatan. Guru ho kamu masih anau. Aina labok doau jalan naserep marroha. Asa dapotan paradianan hasonangan todimuna. Yesus tidak pernah mengajarkan bahwa kita terbebas. Tetapi ya melalui khotbah ini kita diajarkan bahwa Allah di dalam Kristus setiap saat ada bersama dengan kita. Molosongoni ise manamonang. Hamu doho tahu namonang. Ido bana dio si Yakobus. Pajonok kamu matu de batadungi. Pajonohon nama tu hamu. Tudos doi dingoluon. Ngasa ini aju. Mengket. Ngasa ini elik. Semakin mental. Dan itu ngasa makin dihaul. Mengaruta. Dan ini. Boleh istilah doang itu ahamai. Jual mahal, HP jual murah, HP solakku inna. Nah, di dok
Pajonok kamu matu debata, dungi pajonokon nama Tuhamu. Unang adong nama dau-dau. Mari bangun persekutuan, kutunya buang. Roh Kudus turun, persekutuan semakin kuat dan kokoh. Kutu buang, bolokon. Amin. Adong naulo memelihara hutu, sutu lutu hok kamu na. Hidup. Jadi mari kita bangun sekutu. Sekutu kata dasar datang dari kata kutu. Persekutuan ya dibangun dari sekutu. Sekutu datang dari kutu. Biarlah sekutu dan persekutuan tinggal di dalam kita, tetapi kutunya harus inang upol ma buat tahe. Semangat walaupun sudah semakin tua. Inang burusi daputar. Inang burusi naga tahe. Nila bunga upol mah. Inang buru marpaung. Inang buru suburian. Semangat inang kudokon. Nah, baik, tuhita saluhut na pengudison, saya akan lanjutkan khotbah ini. Memang kamu na, nanti, daktar dok kita, di pardalanan ninguluan, soikon adupata, baka dilabukta ulu sipata, topuro sibolis. Hidup tahe, gabi tadok ma, aga, ay buasa sibuliso na unang nakinita. Hero kamu sibulison. Mulai roko kamu dah kiarak tohoi. Au pe hero sibulison. Suku kamu inata. Mulai sibulison au aku merek pinggolhu. Au kamu nama merek pinggol lah. Naro haku be. Mulai roko kamu. Nere. Ku merek ko pinggolhu inamu. Neko lauro kamu tu kaca saya merek kamu. Ade. Unak sanga muru kawan no, sutung sanga hubereng pinggol huin na muse kan. Nah, amang dohot tamu inang kembali. Ya, tantangan rintangan dalam kehidupan itu pasti terjadi. Tetapi oleh kesaksian Petrus, kuasa kematian, dohota kepergumulan hidup bahkan dosa, ya selesai. Balam pergumulan narongima dak selesai sutunguru hamuna ihuti-huti hamui nanti dak terhuti hita boban naduk dohi paluai nanti. Jadi molok kamu no yang meracik ni roha mangidau ipe palua hamui sutungawan not tetak poso hamu hatop patok matua nido au pesong nido palua ukudoi suatu kamuan no dabakan no tutuan nami mula poso hape au poso rope itur matua ade sebab tekanan jiwa ya semangat yang patah ido mabaik kita hatop matua bere kamu akalan sion na tua-tua namion akainang ala tetap palahi semangat bere kamu mah manga sapiring dak talu do peon akan tua-tua tahun benar manginang benar. Ate, hari Selasa yang merlansia, beta amu sianau majuin nahamu, ate badenggan, ulu doamu, narohaku be, ate manang dohonom muru pani, hubay maju jas safari ni akamat talansia uba, kebaya baju tili khusus dia kaidatain nahamu, lasir rohanami, bapak lagi lah dohot haminaturu musipat dita kan, pol tak bulan, tanggule. Dongan do dapotan badohot tami maule ate. Nah, hupa ujung ma. Alaborha jami taun nakin majuhon siya sada topik lasrohaku jala marulupulup suaraku bohado hita. Asa say toktong marlas ni roha jala marulupulup dingoluon. Baido na riko hamuna ate. Ido na rikot, bohado hita, asa toktong marlas ni roha, jala marulupulup ng todita, ade, marhite suarata, atong molosongoni, tahunguluhom ma. Nanidok ni debata bahwa
kehidupan kita kini bukan akhir. Duka, harapan-harapan, nasosahat do penuai, taingot ma, Tuhan sudah merancang kehidupan yang terbaik untuk kita. Sebab kematian dan segala kuasanya dan sukacita si iblis ternyata sekejap itu juga selesai oleh karena kebangkitan daripada Yesus. Atong dak simbolisi benakin nanidokna na mabuan akata rompet doho akka ugung doho dia marulupulup ala mate Kristus nuaing sude mahita tapangiar masorata tabua be maulupulup tadia mai rohanang pikiratai lau mamuji di bata ima patuduhon na porsea dohita. Masa depan ditentukan oleh Allah sendiri. Atong pajonok ma tu di bata dungi pajonohon nama Tuhamu didok kalak batak seulas do di labung ni alani unang seong madau sian tataring manang api nyadang adong berihira tataring ngate. Nah jadilah sumarohata minggu sadarion ala di pasaur de batatu hita tordina laus ima pasadahok kita dakola sadarion alai sahat rodi ujungna. Amin. Martang yang mahita. Pinuji wale di bata di sudi dengga basam do tolong ni roham marhuaso doho maradupo kamatian aitalu hamatian marhite haheheomu marulupulup do sibulis di tanomani diripu Kristus na tersilangi hot di hamatiani. Alai nunga di paingoto ale Tuhan marhiti jamita bonani si Petrus papatarhon tuhami nang tutikyon tutudo Kristus si hehe talu do hamatian jala adorang so manaik ibana tu banua gijang nunga di parbaga di bata di bagasan Kristus rodo todi porbadia ima pasaur tuhami ali di bata asagabe sada persekutuan natugu jalan marulupulup pami diganuk punguan lumubi di huriam alai lumubi matahe diganup keluarga. Atungo Tuhan de bata ajari mahami jala dongani marhite todi porbadia di pardalanan di ngulu di partikian nuaing alaniaka goncangan politik naso menentu alaniaka porang lausongoni matahe perekonomian na sangat mapakorhon tu parnguluon nami siap hari. Pademak ma luhut nai Tuhan. Songoni ma na kami na punguon ajari hami. Laho mamake na adong. Lau songoni tahe Tuhan. Ajari hami patupahon na kanaum muli. Ima patadaho kami. Namarlas di roha jala marulupolop sadarion tongon di minggu jubilate. Moluadok peholso arsak si pikiran naborat palua mayale Tuhan. Sian pikiran doho rohanami jalanak kami ulu palua honi. Asai Tuhan papatarhon hadirion nami naulu do kami marulupulup alaho mian di bagasak kami. Pasu-pasu sudi ruas munapungon do takkan nasubui hadir di tonga-tonga ni persekutuan nuaing. Manang dia pihak kehalangan betatung namar sahid marsak dauni apuli nasidabi. Jahoba Tuhan nami nang marujung ma parpunguan nami. Asinaru niroham dang jadi marujung macohot sia kami. Atong sesa dosa nami. Marhiti Yesus Kristus jaloma tangyang namion. Amin.
amang dot tamuinang tau duti ma acarata marhiti nama rede hita sian buku ede 425 laos di somma hita pasahato piliata paduahon dohotu pembangunan marolopolop todiki.
Tangyakoma piliata, ali di batama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silo leo na dinggan dohot nasa udibasa nama uliutus. Hupasahat kami masyan na niliom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gebiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harazaumu. Di tunga-tunga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Salamu tadahami. Gudang ni silio-liomi tuhami. Salam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harazaumu say saut malo mo ni roham di banua tungaw songon na di banua gijang leo matuhami sadariok kangoluan siang pari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur homadamena tutodim.